Muaj coob leej ntau tus Noob Xais nej kuj noog tuaj hais tias tij laug, yuav ua li cas thiaj li ci tau lub ub no yom. Yog li ntawd na, kuv yuav los hais rau nej hais tias ua ntej nej yuav mus ci lub ub los yog tias tham tus neeg uas muaj hnub nyoog siab tshaj nej na yom, nej yuav tsum tau xav kom zoo na. Yog li cas kuv thiaj hais li ntawd na? Vim rau qhov hais tias lawv txoj kev hlub, lawv pab xab kas yeej ntau tshaj nej. Ces ua ntej nej yuav mus ci tau lawv na, nws yeej yog qhov nyuaj yom, tsis hais txoj kev hais lus, pab xab kas, txoj kev coj, thiab lwm tsav lwm yam. Tshaj saud lawm thaum nej mus ci tau lawv, nej ho tau lawv txoj kev hlub lawm, tej zaum kuj yuav tsis raws nej lub siab xav thiab na. Ces thaum no yuav ua rau nej fav siab txias siab rau nej tus hlub na, ces nej yuav khiav tawm ntawm lawv mus. Ces thaum no lawv twb hlub hlub nej lawm na, ces nej yuav muab lawv tso tseg na, ces lawv chim siab thiab lawv yuav mob siab rau nej na. Thiab yog vim li cas muaj coob leej ntau tus cov lub ub uas nej mus ci tsis tiv na yom? Vim lawv yeej paub zoo lawm hais tias txawm nej ci tiv, txawm nej tau lawv txoj kev hlub, tau lawv lub cev los nej hlub lawv mus tsis tau deb na, nej hlub mus tsis kawg na. Ces lawv thiaj li xum tsis kam tham nej, lawv thiaj li xum mus xaiv tus laus, xaiv tus hnub nyoog siab dua lawv, thiaj li muaj an tshwm kam na, thiab muaj qhov pov phais rau lawv. Thiab tsis tag li ntawd na, yog tias koj mus tham tus neeg hnub nyoog siab tshaj koj na yom, koj yuav tau ua thiab koj yuav tau nyoo nws ntau dua na. Ces no koj tsum xav kom zoo na yom, ua ntej koj yuav mus ci lub ub na. Qhov tseeb na nws yeej muaj vib thi kawg na, thiab nws yeej muaj technique kawg na. Tab sis mas kuv ntshai tsam ib chim koj ci tau lawm koj tsis xav hlub xwb, ces thaum no yuav yog ib qho teeb meem xwb os. Ok, zaj no kuj muaj tau ntawm ib tug muam thiab na yom, ces los peb mloog ua ke na. Nyob zoo os me noob, thov koj pab faj cov lus no mus rau ib tug tub hu nkauj nyob rau sab Xeev Khuam. Wb sib tham los tau ib lub xyoos no lawm. Kuv txoj kev hlub, kuv txoj kev ua zoo muab pub tag nrho rau koj. Ua cas koj thiaj li muab kuv tso cia? Yog koj tsis hlub kuv tiag, ua cas koj ho los dag los ntxias kuv tau ib lub xyoos no? Ib tug hluas nraug koj yeej tsis pub kuv tham, tsis pub kuv hais lus nrog lawv li. Es yog vim li cas koj thiaj ua tau li no rau kuv? Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tseem nyob tos hnub uas luag tsis hlub koj, es koj rov qab los kuv tseem hlub koj li qub, me nraug Hmoob Thoj.